Donald Trump, który jest wtedy prezydentem, on tego nawet nigdy nie ukrywał, że on może gadać wszystko, co mu slena na język przeniesie, że to nie musi być w ogóle prawdą. Tylko kiedy to, co ludzie chcą, niektórzy są chcieć słuchać i tak dalej. Te wybory w Ameryce są jedno bardzo ważne dla nas, no bo Ameryka jest potężnym państwem wielkim i też takim, który ma wielki wpływ na politykę i na gospodarkę całego świata. Więc to, kto je, jak on zżyna świat i na Europę w Ameryce, to jest bardzo ważne. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zacząć kariera w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowieni modernizację hecie. W Kasiebej świat wsiedkłe na glanc dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemiwolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Nasie sydzi idą coraz wezi z Dobrzyńcą MH Tech Marek Hartwig, wynajmani podnosnika, montowani świątecznych dekoracjów. Na jej programy są dobrze wykończone i dzanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykończenia. Karnyl Kasiebej świat nabiero kraftu z młecownią Cross Apollo. Wejrowuje plac wejra 17 na 15. Kasiebej świat, dzisiaj łesoblewi głesce w kawie i kuchu. Jesteśmy po prezydenckich relacjach w Stanach Zjednoczonych i wiemy, tak po prawdzie, że dzień po relacje było wiedzieć, że to Donald Trump łebi mnie urząd po Joe Bidenie. Do tego przekazani władze dojdzie w steczniku, ale jutro możemy przewidywać, co to znaczy dla Polski, a godumę dzisiaj z przedstawcą misji OBWE jako przezyrała so te relacje senatora Kazimierza Klejnu. Witamy bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie redaktora i wszystkich tych, którzy nas obzyrają i słuchają. I jakby to śmieszno nie brzmiało, udało się tak zrobić, że z Waszyngtonu do Warszawy wyjedzie przez Reda i jest czas, żeby pogadać. To prawda. Bardzo cieszę się, że mogę być sytuę z wama i że mogę pogadać o Ameryce. Jest zajmującą wyborami, a obserwowaniem wyborów już od 1997 roku. Także, no i bardzo długo tym się zajmują w ramach Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. To jest zgromadzenie parlamentarne, a więc przedstawiciele parlamentów z różnych państw europejskich mają prawo obzyrać, przezyrać się wyborom, ale tych państwach, które nas zaproszą na takie obzoranie. I to jest ważne, bo może się wydawać, że misja OBWE, już samo słowo misja brzmi, jakby to było coś skierowane do kraju, gdzie jest jakiś kryzys, ale to jest normalna procedura w demokratycznych krajach. Generalnie to obejmuje państwa takie, które powstały po rozpadzie Związku Sowieckiego, a więc te, które były kiedyś republikami Związku Sowieckiego i te, które były w orbicie Sowieckiego Związku. Też Polska na początku, jak Polska została przynależnikiem Europejskiej Unii, no to wtedy znalazła się pewno innym mylu. Ale jak idą do wszystkich krajów OBWE, takie misje mogą się odbywać, ale głównie osoblewie to jest w tych krajach, które były powstałe po rozpadzie Związku Sowieckiego. Ameryka jest takim krajem, USA, które też jedno zaprosić na wszystkie wybory, taką mniejszą grupę ludzi, żeby sobie przezirało, jak wejdą wybory, relacja w Stanach Zjednoczonych. To jest bardzo ciekawe. Ja chcę spytać cię I to... jedno potem jest taki raport przygotowany, który oceniwy te wybory. Też dotyczy to Ameryki. Też była taka misja parę lat temu w Polsce, i te rząd polski są bardzo ruszył na to, że OBWE chce przejechać, jakby to było łamane zasady demokracji, ale widać, że Ameryka, która jak niektórzy nie gadają, dała początek demokracji, ten współczesny, nowy, że ona nie ma strachu i też może nie jedno, ale zaprosi też na obserwację wyborów prezydenckich i też do Kongresu, do Senatu.
Tu może ima zanolegało na taci transparentnosce w kontekście uszły relacje, kiedy były bardzo wielkie kontrowersje dzyl republikanów, dzyl przede wszystkim przestojników, czy nawet możemy rzec fanów Donalda Trumpa nie chcą przyznać się do tej poraści i uznawali, że te relacje były sfalszowane. Ja myślę, w tym tak zrzuc na to w pewnym sensie myślę, że ważniejsze to było to jedno, żeby sobie przezrzec, jak te wybory idą w takim kraju, takim państwie, jak Stany Zjednoczone. One no jednak są takim największym państwem demokratycznym, w którym te procedury są bardzo skomplikowane i czasem by się wydawało, że mało przejrzysty i że mało demokratyczny, nawet można by rzec, ale ledze do tych procedur są bardzo mocno przywiązane i ich, Amerykanów, tam tych normalnych, tam nie dziwi nic. No to, co się stało to w poprzednich wyborach prezydenckich, gdy Trump nie chce uznać tych wyborów, no to była sytuacja dziwna, ona się wpisywała pewno taką populistyczną tendencję, jaką widzę w wiele państwach na świecie. I tu może przejdziemy pewnie na poboczno tema, ale tako jaś filozoficzno, czy filozofia polityki, czy to, co się wydarzyło w tej uszłej relacji, kiedy dobył Joe Biden i dzyl Amerykanerów nie chcą uznać tego rezultatu, a z drugiej strony kol nas mamy te kwestie wszystkie związane z praworządnością, które są bardzo ważnym przedmiotem dyskusji politycznej. Ostatnio na przykład je wniosku o uchylenie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze, które nie chce stawić na komisję do sprawów Pegasusa. When uznawał, że Trybunał Konstytucyjny stwierdził nieakuratność, nielegalność tej komisji, znał, jeżeli idzie o sędziów Trybunału Konstytucyjnego, to tu rząd ma wątpliwości co do tego cieleni bele webruny zgodno z przepisami, to okazywało się, że każdy może sobie stworzyć swoje przepisy i uznać wedle moich przepisów to je tak, a tak. Czy to znaczy, że te fundamenty, nawet nie politycze, ale fundamenty cywilizacyjne na maso sepią i demokracja na całym świecie przeżywa kryzys? No jeby nie rzekł, że na całym świecie demokracja przeżywa kryzys, ale są problemy w różnych krajach. Sytuacja w Polsce jest bardziej skomplikowana, bo tyle w ostatnich latach, no w tych ostatnich 8 latach, no zostały zrujnowane te podstawy funkcjonowania państwa, takiego demokratycznego funkcjonowania systemu sądowego i tak dalej. To, że został zrujnowany Trybunał Konstytucyjny, to dzisiaj widzimy, jakie z tym są poważne problemy. Były przez ostatnie lata, ale też. Także to, że ledze, które łamali przepisy, mogą lekceważyć je dzisiaj według nich. Ja myślę, że tak za długo nie będzie, że to będzie normalnie wrócą te standardy i że będą przestrzegane te przepisy i takie instytucje jak Trybunał Konstytucyjny, jak Sąd Najwyższy, jak wszyscy sądy będą mogły normalnie funkcjonować. Na to trzeba pewno czasu, żeby to uporządkować, doprowadzić do sytuacji normalnej, ale to, że został zrujnowany ten Trybunał Konstytucyjny na początku, a później inne sądy w Polsce, no to doprowadzało do tego, że dzisiaj te ledze, które nie doprowadzały do tej ruinacji, oni się powołują na rozstrzygnięcia, które nie mają takiego legalnych podstaw. Więc to jest bardzo skomplikowana sprawa. Natomiast problem tej demokracji w innych krajach, także w Europie, także to, że nawet u Niemców, w Hiszpanii, czy we Włoszech, czy we Francji głos taci mają mocny dzisiaj, ledze, które nie są bardzo krytyczne do standardów demokratycznych, do tego, co było, co jest, które nie są, de facto zniszczyć całą tą wielką tradycję demokratycznych państw, no to jest niestety sytuacja dość powszechna. Widzę, co się stało, że takie ruchy neofaszystości, autorytarne odrodzają się w Niemczech. To jest bardzo poważna sprawa. Podobne problemy są i we Francji, i we Włoszech. Ameryka też jest ten problem, oczywiście, bo tam Donald Trump, który jest wtedy prezydentem, on tego nawet nigdy nie ukrywał, że on może gadać wszystko, co jemu slena na język przeniesie, że to nie musi być w ogóle prawdą. Tylko kiedy to, co ledze chcą, niektórzy są ciec, słychać i tak dalej. I temu on się odwołuje do takich najbardziej prostych, prymitywnych czasem instynktów.
ale to bierze górę. No też trzeba rzec, że Ameryka jest to często innym krajem niż te inne kraje, jak kraje europejskie, jak kraje Unii Europejskiej, ponieważ że one jakby są składy z takich dwóch światów. Je taci bardzo nowy, bo wiemy przecież, że w Ameryce są te wszystkie najnowsze technologie, te najnowsze, wszystkie nowinki idą z Ameryki i to tam jest. A z drugiej strony ten wschód Ameryki, ta prowincja jest bardzo konserwatywny, to nie znaczy, że biedny, ale taki w takich zmianów, jak nawet w Polsce są, tam nie ma widzieć. No to nie jednej ledze godają chterny bele i w Ameryce, i w Polsce, że na przykład taci technologie jak memume, te pakietomate, to kol nich tego nie ma i to jako nie ma taci potrzeby, żeby to przejąć, bo te ich rozwiązania, ci tam od lat latecznych są stosowane, są prosto cały czas dla nich tym, co im asygnie. Jeśli idzie o atmosfera w relacje, to pewnie możemy przerównać do tego, co się działo w parlamentarnej relacji, kol nas bardzo wiele tych młodych ledzy godało, że to jest nowoźniejsze relacje w ich dziecim i tak jak my narzekali w ostatni pora lat, że młodzi ledzy nie idą do urnów i później to emeryce za nich wybierają ich przyjemność. Tak myślę, że było dość podobno teraz w Ameryce. To znaczy, bardzo wiele ledzy uznało, że teraz my musimy iść oddać ten głos. Było to widzieć? Tak, było to widzieć bardzo mocno. Obserwował wybory w Waszyngtonie, to jest stolica, choć to nie jest wielkie miasto, nie jest wiele większe. Od Gdyńska jest stolicą największego państwa, najważniejszego, najmocniejszego na świecie. I to jest wielkie miasto też. I tam było widać taką atmosferę, że chcą, żeby były te zmiany, takie pozytywne, żeby były te nowoczesne rozwiązania różne. I tego symbolem była Kamala Harris. I zresztą w Waszyngtonie i innych wielkich miastach ona wygra te wybory, relacje. Natomiast później, w drugim dniu, wyjechali za Waszyngton do stanu Maryland i tam wybory inaczej często wychodziły. A w Waszyngtonie nawet, jak my byli w pierwszej komisji, na demkniąc i później na obserwowanie, jak idzie ta relacja, to widzimy, że kolejka niewiarygodny. 200 ponad metrów do tej komisji, gdzie my byli w pierwszej komisji. O, myślę sobie to, bo to niemożliwe, to pewno ta Kamala Harris wygry, bo atmosfera w tej kolejce była taka, że ledzy gadali, że oni chcą, żeby nie przyszedł Trump, żeby ta Kamala Harris została prezydentem. No, myślę sobie, faktycznie tak to wezrzy. Ale później, jak my wyjechali poza Waszyngton, okazało się, że w komisjach i tak wiele ledzy nie ma, że nie ma kolejków, że często inaczej, że to welowani, że taci mniejsi, nawet można by rzec zainteresowani, to myślę, jednak to nie jest taci prosty, jak nam się to wydaje. No ale do końca, do 8 wieczór, nie było tak do końca wiadomo, jak to bodze. I tak jak się zaczęło spływać, bo w Ameryce nie ma ciszy wyborczej w takim rozumieniu jak u nas. I w kampanii można prowadzić jeść w dniu. Przed lokala, tak przed lokalą, do takiego. No to jest tak 50 metrów, może nawet mniej, 20 metrów od komisji wyborczej. Jest to i taki na nim taki tableca i od tego mela nie można prowadzić kampanii malinkiej, jakby tak nic nie informując, ale za to widzą i tyły już robią kampanię, a tyły już to nie jest możliwe. Także to jest bardzo ciekawe i później jak spływają wyniki w tych wyborów, no to od 8 tam są zaczyny, jak w pierwszych stanach są zamknięte komisje, później przez wiele godzin informują, że w kolejnych stanach zamykają komisje, a wyniki są znane od razu praktycznie, bo tam jest głosowanie elektroniczne, to znaczy każdy może przyjść, każdy przychodzi do komisji, bierze swoją kartę do głosowania, idzie, może ją wypełnić ręczno, ale później idzie do tej urny wyborczej, która jest skanerem i są wkłady to kartko i ona
jest szczetuny i wynik od razu idzie do Centralnej Komisji Wyborczej, a karta wpydy do te wieldzigłe kłesza z tyma innymi głosoma lub od razu rozpoczyna zaznaczać na w takim monitorze, który to i także nie używa w ogóle pióra, długopisu czy innego tam urządzenia do pisoni, ale elektronicznie pisze, dostanie wydruk i ten wydruk jest też szczytowany w tym specjalnym komputerze. Także w tych placach ZWBL pojawiały się jakieś problemy techniczne, które zgłosiły welownice? Nie, tam nie było żadnych problemów technicznych. Zresztą same komisje w jedno spłeku i wszyscy są taci zadowoleni, uradowani, uśmiechnięty. Pomagają jeden drugiemu, tłumaczy, zachęcają przyjąć i my to wytłumaczymy. Także to jest faktycznie bardzo edemku takie społeczeństwo. To widać też, jak ono jest wielokulturowe i wieloetniczne, że w komisjach są przeważnie, głównie ledze Afroamerykanie, jak my to gadamy, pewnie czarne i wszyscy tam też różni są. I ciekawe jest też rzecz, że na tych dokumentach do welowani jest wszystko napisane po angielsku, bo język angielski jest tym głównym językiem w Ameryce, ale nie jest urzędowym językiem, co może mało ledzy wie. Tam takiej kategorii nie ma jak urzędowy język. Takiej kategorii w USA nie ma. No i temu jeszcze wszystkie dokumenty w tych stanach, gdzie tam niewiele ledzy w innych językach, są w innych językach też napisy. I na przykład u nas tam było po hiszpańsku wszystko było, czyli było po angielsku i po hiszpańsku, ale też po chińsku w języku mandaryńskim, po to, żeby ledzy, które nie znają ten język mandaryński, chiński, mogli też uczestniczyć w tych wyborach. Wszystko tłumaczą w prosty sposób, żeby wszyscy nie pomylili się przy welowaniu, wiedzieli, jak to zrobić. I to jest ta atmosfera, jaka tam panowała, i te techniczne kwestie, a ja już spytam sposób, w jaki później te głosy są rachowane. Wiemy, że tam jest system tych głosów elektorskich, to znaczy każdy stan, który tak poprawdza je apartnym kraja, z innym prawa, z innym systema, z innymi służbami i tak dalej, ma jako swoja liczba głosów. Czy dla samych Amerykanów ten system jest uczciwy? Bo nam to są wiadomo absurdalne, że na przykład w pierwszej relacji, gdzie Donald Trump dobył nad Hillary Clinton, de facto kandydatka demokratów miała więcej głosów fizycznie. No tak bywa czasem, że prezydentem zostanie ten, który dostał mniej głosów w całej Ameryce niż ten, który przegrał. To wynika z tego systemu. On jest bardzo stary. To jest tradycja. Jeszcze jak poszczególne Stany dołączyły się do Stanów Zjednoczonych, bo na początku to było kilkanaście stanów i później to, co robiło coraz więcej i one przechydały razem z systemem, jakie były w tych stanach związane z wyborami, systemem prawnym i tak dalej. Temu to jest, że ten system wyborów prezydenckich jest systemem, który są wybory elektorów, ale wiadomo, że oni będą głosowali na tego kandydata. Teoretycznie można by rzec, że czasem te elektorzy później przyjdą i zagłosują na drugiego często kandydata, no ale tak to jeszcze nie zdarzyło, żeby ktoś wygrał, kto nie miał tyle głosów elektorskich. Podobno była sytuacja, który tak mnie Giedel by się dopytywał, to, że zdarzyło się w historii, że jeden czy dwaj elektorzy zagłosowali inaczej niż były wybrane, ale to są sytuacje w całej historii Stanów Zjednoczonych raczej takich sytuacji, które by jeszcze miały praktyczne znaczenie, co nie zdarzało. Nigdy to na końcowy rezultat nie wpływa. Także ten system może budzić wątpliwość, co tu u nas z perspektywy Europy, ale w Ameryce to jest akceptowany, choć w jedno, po wyborach rozpoczyna się taka wielka dyskusja w mediach w Ameryce, że trzeba zmienić to, żeby rzeczywiście ten, który dostał więcej głosów, żeby on w jedno na pewno był prezydentem. Z drugiej strony, w takich sytuacjach gorsi byłaby sytuacja tych mniejszych stanów, mniej bogatych, zdominowane by było to przez cielanisce stanów, które są największe, najmocniejsze. I takie sytuacja, że
właściwie już po tym, jak zostaną przeprowadzone welowania w połowie mniej więcej Stanów, już wiadomo, kto wygrył i że osobliwie tam, gdzie są te większy ilość tych elektorów, to już wiadomo, kto będzie Westunie tym prezydentem. Chyba że to idzie łeb w łeb, ale te latosy wybory były takie, że było widzieć i po tych, jak pierwszy wynik się zaczął przechodzić, że boisz widzieć, kto Westunie tym prezydentem. Właściwie można też rzecz jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, że też kampania wyborcza w Stanach Zjednoczonych jest też inna jak u nas. Bo jak u nas to my widzimy, że całe miasta, wiości, wszystko jest zaklejone plakatami, banerami i tak dalej. To tam na przykład w tych Stanach, gdzie z góry wiadomo, że wygrają demokraci albo republikanie, tam praktycznie w ogóle nie widać kampanii. Nikt nie robi tego, bo szkoda na to detków, szkoda na to tej aktywności politycznej, bo tu i trzeba tak wiadomo, skupić na tych wichlających się Stanach, gdzie wszystko się rozstrzygnie. Dokładnie tak jest. Także to jest na tych wichlających, jak gadają tam swiningłewy taci Stany. I tych jest pero Stanów, Pensylwania, tam gdzie jest wiele tych głosów elektorskich i ona w jedno tacim językiem uwejdzie. Tak wezdrzy welacjo w Stanach. Dobył ja Donald Trump w steczniku łebi mnie władza nad tym nowiksim kraja na świece, jak Amerykanyże sami buśno o tym godają. A po pauzy na reklama, my pogodymy z naszym głosca o tym, co to wszystko znaczy dla naszego kraju. Witam. Ja mu tam ta Szkoda Amfibia, ta lila petlewo. I taka sprawa, bo ja była u jednego mechanika i on tam zazdrzył, bo pod maską trześciała, że tam je zderzać hadronów do wymiany, że to 2T są całe chce skasować, a te jest kłęła bezdrzył, że tam są niby do weaponów left dostał, to że tam cały układ kierowniczy do wymiany, a te jest u innego mechanika była, bo mnie wsteczny nie chłodzi. No i on godo, że to tak musi być, że ja są nauczyć prosto jechać bluz do przódku i ja na tym nie zna ja. Białeśko, spokojno. My so na tym znajemy. Dobrzyńca, OK Serwis Lezeno, Mariusz Słowi. Halo? Andrzej, coś te chcę. Gita to jest w krumie? Jo. To nie gadała pływoźno o tym remoncie. Nie, żadnego remontu nie, to tam nic nie musisz robić. Jedno ścieżce. Weź jak to jest w krumie, kupi nam baterię, bo w piloce padły, jo? Bateria te chcesz, jo tu zarę wybierza, no lepsza bateria, jaką tu może naleźć. Jo, i ta miska na mapanku, stygłe salotci nie idzie, jest tam ze cekło, a jobe so salotka zjadł. Weź tam jakąś miskę dobrą, taką, że jobe Miska tu moś tako, ale wielofunkcyjno, fajn, wygodno miseczka, także bardzo śmiał. Może nie do jedzenia, ale na inny etap, ale bardzo śmiał. Jo, także pozdrówci z Remi z Eskale. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio. O, tu fajnie, Danka jakoś przerechtowono. Andrzej! Gita, gdzie to jest? No tu ja dochem! To jest Danka, nie Gita. No jak? A tutaj jest! Jo. O, te kureszce znalazła klit na swój rozmiar, jo? Andrzej, jak joce jednego pankna, jo tam zarę idę w dół. Gdzie ty tam siedzisz te? Ne. I co Andrzej, jak to so widzi? No, oce rzeka, Danka fejn, taką fest. Po taką Danka to może gwiazdor kureszce by mnie przeniósł co innego, jak te sztryfla piwły. No tebe musiał tego piwa mniej pić i bezgrzeczniejsi, wtedy tebe może coś dostał, jo. Jo. Ale fajn, oni tu jeś kugle dadzą, dekoracje, a ty jeś to wszystko zapolą, to ty z MHT-u, oni muszą przejechać, coś to zrobić, nie? Jo, a teraz to jest czas złenic, bo jak oni będą zawalony robotą, to... No, to co dopiero zacznie, to jest last Christmas nie poleci, a oni full robotę mają. Jo. Dobrzyńca, MHT, wynajem płatnosników, Dąbrówka, krótko Lezena. Ja przebociwą godu medzise z senatora Kadzmierza Klejnu, ja ci był obserwatora OBWF na welacje w Ameryce. Ju wiemy, jak wezdrzy ten system elektorści, wiemy, jaka atmosfera panowała tam w Stanach, ciej ledze wybierele swojego nowego prezydenta. Było wiedzieć, że to będzie nowy prezydent Joe Biden zrezygnował ze startu. Tymczasem nas jeść przed welacją Donald Tusk napisał na portalu X: niejedny są dbe, że przyjemność Europę zanolego
od rezultatu amerykańscy welacje, czyli w pierwszy rydze to jednają zanolego. Era politycznego outsourcingu so skończa, tak przednik rządu napisał, co jenut rozmiec jak no to, że mesonimu małe bzerac na Ameryka, ale jak no Europa mieć swoja polityka, ale czy to są taci pusty słowa, czy jako realną możliwość z tego, żeby my mogli na tym geopolitycznym podłożem funkcjonować jak no mocny podmiot? No, te wybory w Ameryce są jedno bardzo ważne dla nas, no bo Ameryka jest potężnym państwem wielkim i też takim, które ma wielki wpływ na politykę i na gospodarkę całego świata. Więc to, kto jak on zżyna świat i też na Europę w Ameryce, to jest bardzo ważne. No też trzeba pamiętać o tym, że Ameryka jedno chciała mieć Europa chciała mieć jedno z Ameryką takie gospodarcze porozumienie, które by zimało cła, podatki i żeby dać taką największą strefę wolnego handlu. Tak został zrobiony z Kanadą, był przerechtowany ze Stanami Zjednoczonymi, później to było wszystko wstrzymane i to widzę, że te dwa światy pewno idą w różnych stronach. I też musimy pamiętać o tym, że ten największy postęp taki technologiczny to zaczyny są w Ameryce, w Chinach, w Japonii, a Europa je pewno stoi za tym wszystkim. I teraz w konsekwencji tych wyborów, to jest moje zdanie, bo wiemy, co się dziejało, też bardzo musiała nastąpić wielka zmiana w Europie. My zdajemy sobie sprawę z tego, że w niektórych krajach dochodzą do głosu takie populistyczne głosy, które są pewno podobne do tego, jak myśli działy Trump i które myślą, żeby Europę, Unię Europejską rozsadzić, ale wydaje się, że konsekwencje tych wyborów w Ameryce mogą być takie, że Europa będzie coraz bardziej się uczyła, że będzie się stywała w dłuższej perspektywie czasy pewno czymś takim jak Stany Zjednoczone dla Europy. Czemu? No bo mając to z jednej strony wielkie państwo, które chce konfliktu, chce wojen, Rosja, widzę to, co robi w Ukrainie, musi być po drugiej stronie mocny organizm, który będzie rozumiał, przeciwstawić się Rosji. Temu ta integracja w ramach Unii Europejskiej mnie się wydaje, że będzie teraz dość szybko przebiegała. Oczywiście problemem jest ten kryzys na przykład w Niemczech, gdzie doszło do rozpadu rządu, gdzie SPD jest słabą partią i że nie ma tam w Niemczech takiego lidera, jak była Angela Merkel czy inni politycy we wcześniejszych latach. Problemy są we Francji, we Włoszech, tak jak Iżek na ten temat, ale mimo tego wydaje mi się, że nie ma innej drogi do Europy, jeżeli Ameryka dziś myśli głównie o sobie, o tym, żeby być wchodzą w taki etap izolacjonizmu, czyli wreszcie pewno do tego, co było w końcu XIX, na początku XX wieku, przynajmniej tak wynika to z retoryki i deklaracji Donalda Trumpa, no to nie ma wyjścia. Europa musi razem być mocniej zintegrowany, mocniejszy, musi wiocy pewnie wydawać środków na uzbrojenie, ale także, co jest myślę jest ważniejsze, wiocy pieniądze wydawać na nowe technologie, na postęp, tak żeby konkurencyjnie nie stracać w tej biotce takie chudcie rozwicy z Chinami, czy z Indiami i Japonią na Dalekim Wschodzie, bo tam są te kraje, które się bardzo szybko rozwijają i są, no osobliwie Chiny są takim krajem, który nie jest w stanie zrobić wszystko. Dla Ameryki to są główne problemy, nie Europa, ale Chiny, Indie,
Azja Południowo-Wschodnia i te ich polityka pewno będzie tam ta światowa polityka dla nich to będą te regiony świata. Temu Europa, w tym Polska, musi myśleć bardziej o sobie, o swoim rozwoju, o swoim takim myśleniu o tych wielkich, mocnych zjazdach. No tu eksperci od ekonomii wskazywają, że ta wojna celna, jaką może przeprowadzać Donald Trump z Chinami, on bardzo chce uniezależnić od chińści gospodarczy i chce pokazać, że Ameryka jest tu mocniejsza w tej rywalizacji, może doprowadzić do tego, że Chińczycy bardziej się zainteresują Europą i na przykład branża kurierska w Polsce, która nas dość dobrze rozwija, będzie wykupiono przez Chińczyków, którzy będą chcieli nam sprzedawać towary i jest też ich dystrybucją. Tu się zajmować. Czy to jest za groźba dla nas, że jak Ameryka zamknie się na Chiny, a równocześnie Niemcy tak chętno do współroboty z Europą, to my będziemy pewnie skazani na pożarcy. No temu trzeba te większej integracji mocnej gospodarczej europejskiej i to jest pytanie też to jak gospodarka, nasza gospodarka to w Polsce będzie mocną w ramach Unii Europejskiej i temu wydaje się, że trzeba też myśleć o zmienianiu przepisów i podatkowych, które by zachęciły do takich aktywności gospodarczych, osobliwie młodych ludzi, bo dzisiaj młodzi w większości chcą robić w korporacjach, firmach, gdzie mają bardzo stabilną sytuację, a nie chce podejmować takiego ryzyka zakładania własnych swoich małych na początku firm, które mogłyby się rozwijać. Temu państwo powinno, Polska, ale też i cała Unia Europejska wspierać taką aktywność młodych ludzi, nowych technologii i tak dalej. To jest bardzo widzieć, że ten postęp też jest udziałem naszych ludzi z Polski, z Kaszeb też, bo nawet sztuczną inteligencją w Ameryce, w świecie zajmują się tyle ludzi od nas i oni są tymi, którzy to cygną. Także trzeba im stworzyć te możliwe to robotę w Polsce, w Europie, żeby oni mogli te rzeczy robić, co dzisiaj muszą jechać do Ameryki, żeby tam być pierwszymi w tych dziedzinach. Bardzo ważna sprawa, że też musi następować zmiana. Myślę, że to będzie tego konsekwencja. Takie pozytywne tych wyborów w Stanach Zjednoczonych, także nasze szkoły wyższe, uczelnie, że one bardziej muszą być też nastawione na taką innowacyjność w połączeniu z gospodarką, że to, co się robi, to może być wykorzystywane też w tych różnych... Żeby to nie była sama akademicka teoria, ale współrobota z tymi, którzy zaraz wdrażają te technologie. Bo to widzicie bardzo dobrze i wyraźnie w Ameryce, że tam po prostu idą wielkie pieniądze na badania, ale które mają przełożenie później na takie praktyczne rozwiązania i one są później wprowadzane w życie. A u nas to jakby są dwa różne światy i naukowcowie też nie potrafią przestawić, żeby ta ich robota tak mogła być wykorzystywana bezpośrednio od razu w krótkim czasie w praktycznej robocie w gospodarce. To było nadciągnięty rozwój sztucznej inteligencji. Jeśli jesteście zainteresowani tą temą, to na karnelu Kasiebę i Świat możecie obejrzeć wywiad ze Sławomirem Jankowiczem prawie o AI, o sztucznej inteligencji. A my tu godujemy przebociwą o tym, jak wesdrzy geopolityczna sytuacja na krótko przed przejmującym nazad prezydenturę w Ameryce przez Donalda Trumpa. Niektórzy widzą taki dość prosty obraz, gdzie Donald Trump to jest człowiek bardziej, który mu je pod drogą z Prawa i Sprawiedliwością, a demokracja to ci, z którymi ma dobrze się dogoda Platforma Obywatelska. Czy my możemy w takich prostych kategoriach na to zdrzec? Nie, myślę, że takich nie ma schematów prostych. Rząd i Donald Tusk, premier i myślę, całe Platformy Obywatelskie będą dobrze współpracowały też z Donaldem Trumpem. On je wybrany, my go uznajemy i szanujemy te wybory Amerykanów i nie zakładamy, że tam będzie lechy ta współpraca, ale konsekwencje mogą być takie, że inaczej zdrzy Donald Trump na sytuację na Ukrainie i on może doprowadzić, może tak się zdarzyć, do końca wojny na Ukrainie, tylko że to może być rozwiązanie, które nie będzie tak dobre, jak my by chcieli.
że może być to zrobione pod dyktando Rosji, a to by dla nas był problem. Dlatego my nie zdrzymy na tą politykę amerykańską w kategoriach PiS, Platforma Obywatelska, czy inne nawet partie, tylko widzimy to, w jaki sposób to może oddziaływać coś na polskie sprawy. I bez względu na to, czy bez rządzy w Polsce PiS, czy rządzy Platforma Obywatelska, to te problemy w związku z wyborami amerykańskimi byłyby taci same. Bo jak je rzekł na początku, PiS, czy te wszystkie inne populistyczne partie w innych europejskich krajach, one są procem takiej większej integracji w ramach Unii Europejskiej. Ale wybór Trumpa w konsekwencji może doprowadzić do tego, że ta integracja będzie musiała być mocniejsza i bardziej chłodzi. Dlatego jak niektórzy gadają, że Trump to jest nasz idol, ale gadają o Europie, że trzeba ją rozsadzać, to myślą o osłabieniu Polski i Europy i nie działają wcale tak, jakby to było dobre dla nas. Jeżeli ten nasz potencjał, żeby funkcjonować jak prawie ten twór, który ma swoja gospodarka, to musimy też wspomnieć, od 2023 roku nie da się ukrywać, że jeżeli chcemy być mocnym podmiotem, no to musimy mieć też mocną armię. Nieważne jak pacyfistyczną my na świat nie wzór, ale to na przykład za Ukrainę brutalno widzimy, że albo mamy mocna armia, albo nas nie ma. Czy my tu możemy się uniezależnić od Amerykanów, czy równak ta najmocniejsza armia na świecie je nam potrzebna na kontynencie europejskim? No, w dzisiejszym czasie, to nie ma możliwości, aby poszczególne armie europejskie dały sobie radę, ja wiem, nawet z Rosją. One, każde osobno jest za słabe. Nawet jak w Polsce w tej tery wydaje się tak wielkie pieniądze na uzbrojenie. Dlatego NATO jest tym najważniejszą organizacją, która bardzo dbała o nasze bezpieczeństwo i tak bardzo dalej, bardzo z udziałem też Ameryki. Ale Ameryka bardzo gada i żąda, Polska zresztą to robi, że kraje europejskie muszą więcej dawać dodatków na uzbrojenie, więcej w swoich budżetach i to na pewno tak jest. Dzisiaj małe linki Łotwa, która na tam niecałe 2 miliony ledzy, ona tak samo głośno krytykuje Putina, jakby była Ameryką. Bo ona wie, że może sobie na to pozwolić, że za nim stoi cała Unia Europejska i NATO. Jakby była to sama ona Łotwa, to by tam siedzieli cesi kłeta, tak żeby bo wiedzą, nie znerwować swojego sąsiada, który może palcem kiwnie i ich nie ma. Temu to widzieć, jak ważna integracja w ramach NATO, w ramach Unii Europejskiej, bo wtedy nawet taci mały, jak Litwa, Łotwa, Estonia, te maleńkie kraje na granicy z Rosją, mogą ciec bardziej bezpieczne, jakby były ciede same. No i tak samo jest z Polską. Polska to jest wielki kraj, to my o tym wiemy, ale i tak ten potencjał nasz, cały, obronny, jest za mały, żeby sama sobie poradzić z tym, co się dzieje na świecie. Temu trzeba się dzisiaj integrować. Pytanie, czy te datki, jakie są wydawane w Polsce od paru lat na zbrojenie, czy one są racjonalnie i dobrze wydatkowane, to są wiele wątpliwości. Jestem przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów Publicznych, więc jest żona to wydatkowanie tych pieniędzy baro, że tak powiem, widzę, że czasem sobie wydaje, że lepiej, racjonalnie powinno być wydawane te pieniądze i pewno bardziej to wszystko przemyślone i takie z dłuższą perspektywą. Bo nie da się zbudować nawet tej armii w oparciu o dostawę z różnych krajów. Bo później w polskim wojsku będzie 5 rodzajów na przykład czołgów i później jakie serwisować, jakie naprawiać, jakie co robić. I każdy żołnierz rozumie obsługiwać jeden zort. Jeden taki, to jest problem, co dzieje. Tego czasem u nas w Polsce brakuje i pewno brakuje takiego myślenia bardziej strategicznego i takiego, jak to powinno wejść później.
Na końcu pytanie bardzo ważne, myślę, z tej perspektywy, jaką osobowość sumie Donald Trump i czym się zajmował, zanim wszedł do świata polityki. To jest milionerach, który robił rozmaite geszefty i wszyscy wskazywałem, że on jest takim człowieka geszeftów, człowieka negocjacjów. Z nim so godo na zasadzie, co te bandyś z tego miał, co ja z tego banda miał. Polska dyplomacja też so przerzucy na taci tryb godani z Stanama? Polska demokracja i polska dyplomacja na pewno sobie poradzą też w rozmowach z Ameryką i z nowym prezydentem. Tam są nie stanie jakieś wielkie rewolucje, bo ten system jest bardzo ustabilizowany. On od lat normalnie funkcjonuje. Tam nie będzie sytuacji takiej, że wszyscy ledze będą wymienione. Na pewno to najważniejsze jest, ale cały system związany z ekonomiką, z gospodarką, ale też wojskowymi sprawami, no jestem przekonany o tym, że on będzie, mimo tego, że Trump jest, będzie stabilny i tam no, te decyzje będą podejmowane też tak myślę, w wielu sprawach w sposób racjonalny. Natomiast na pewno będzie tak, że Ameryka jednak odwróci zapewne od tych problemów Europę i temu ta Europa będzie musiała bardziej zrzec nas i mocniej z sobą współpracować. Natomiast polska dyplomacja jest przerechtowana na rozmowę z każdym i to nie jest problem i jest ważne, żeby umiejętno później wykorzystać te możliwości, które są bodum, są tam pokazywały. Bo jak jegedu, każdy stan to jest pewne odrębne państwo i nawet ta współpraca nie jedno odbywa się tak, że współpraca z całoma Stanami Zjednoczonymi, ale z poszczególnymi stanami. Czasem nawet w Polsce dzysy. Niektóre firmy działają nie o jakieś wielkie amerykańskie przepisy, ale to je widzę. My nawet jak idziemy czasem podpisywać umowę, ja wiem, gdzieś tam z telefonu czy z czymś tam, że to jest w oparciu o przepisy ze stanu Delaware albo jakiegoś innego stanu w Ameryce. Więc musimy też o tym pamiętać, że te wybory amerykańskie, one są, no nie będą się przekładały na całą politykę amerykańską. A poza tym, im więcej będzie takich racjonalnych, ekonomicznych decyzji, tym myślę lepiej dla wszystkich. Ja pewna zauważył, że ostatnie pytanie, że kończymy jeszcze jedno pytanie, bo myślę, że bardzo ważna kwestia zdrząca na dzisiejszy czas i to, że ta rozmowa się odbywa w spole z nowych mediach. Te spole z nowych media to jest coś, co dzisiaj funkcjonuje tak, jak jest niedawno telewizja czy radio i widzimy też, że no, one są w rękach gigantów przede wszystkim z Ameryki, z Kalifornii, z tej Krzemłowi dolezne. I tak jak w relacje, w której przegrał Donald Trump krótko po tym, on stracił przystęp do swoich kontów i to uznawał jego przestojnicę przede wszystkim, ale nawet ci, co byle procent Trumpowi za wielką zagroźbę dla demokracji, że jakiś prywatny, tak poprawdze, podejmoż milionera może zablokować konto polityka. Dzisiaj to jest w drugą stronę Elon Musk bardzo mocno wspiera Donalda Trumpa w jego kampanię. Czy to jest te spole z nowe media i tych, które nimi zarządzają, są zagroźbą dla demokracji, czymś, co za bardzo może wpływać na to, kogo głos będzie ciety w tych kampaniach, czy w tym politycznym życiu. No na pewno też wpływ tych wielkich oligarchów, czy wielkich bogatych ludzi na całym świecie, czy to w Ameryce, czy w innych krajach na politykę jest też bardzo wielki. Ale dzięki temu, że są też takie małe, jak waj projekt, telewizje jak Kaszewe i Świat, że one mogą sobie bez ograniczeń pokazywać, mogą swoje racje przedstawiać, to jest nadzieja na to, że jednak świata nie da się zamknąć przez jednego, dwóch czy trzech wielkich biznesmenów, którzy nie zrzucą wielkimi projektami. Więc to myślę też, że z tym demokracja sobie poradzi. Będą perturbacje i są perturbacje, bo ten przypadek Muska, o którym redaktor gadał, no jest takim przypadkiem, że nie powinno być tak, że ten, który dysponuje takim dostępem do mediów, staje po jednej stronie sporu politycznego, że ona jednak powinien być takim bardziej obiektywnym. Ale generalnie wydaje się, że też w Ameryce, gdzie nie ma publicznych, takich państwowych mediów jak w Europie czy w Polsce, że są prywatne media, że tam jednak nie było zarzutu takiego, że jakieś media zdominowały przekaz w taki sposób, że ledze nie mieli takiego swobodnego wyboru. Choć gedele też tam, że
jedno z takich wielkich mediów amerykańskich je taci, że choćby tam rzekle największym głupie to później ledzę tych, którzy to medium obzyrają, oni będą w to wierzyli tak jak Sjoty Webrys. Ale my to znajemy też z naszego podwórza i z mediów, jakie w naszym kraju funkcjonują. No i rozmowa so zaciała od misji OBWE w Zjednoczonych Stanach, to jak już jesteśmy sobie dowiedzeni, ale nie pierwsza misja naszego głosca, te misje są opisane w tej książce. Proszę ja zaprezentować. No, to jest książka, którą mnie napisał, tak myślę, że trzeba dać pewne refleksje o tych moich obserwacji misjów w różnych krajach OBWE. Ta książka dotyczy Azji Centralnej, Kaukazu Południowego i Europy Wschodniej. I to są te państwa powiązane przede z ZSRR. To były te państwa powiązane z ZSRR i to były te państwa, w jakich był na wyborach od 1997, a ta książka pisze od 1999 do 2023. Ja też byłem w tych Stanach Zjednoczonych, ale o tym nie piszę, bo wydaje mi się, że dla czytelników ciekawsze jest to doświadczenia z tej Europy Wschodniej, Azji Centralnej, Kaukazu Południowego. Początkowo ja chcę to zrobić tak, żeby to były takie krótkie relacje z tego, jak tam w poszczególnych krajach, jak wjeżdżały te relacje, co ciekawego tam było, ale nie później pomyślał sobie, że może bardziej interesujące byłoby też to, żeby pokazać, jak te kraje, które na czele były republikami w ramach ZSRR, stały się niepodległymi, niezależnymi państwami, jak próbowały one sobie przestawić taci komunistyczne władze w system taci quasi-demokratyczny albo demokratyczny nawet i to w różnych krajach w różny sposób weszło. Ciekawe są doświadczenia Kazachstanu, Armenii, nie wiem, Kirgistanu, Uzbekistanu, Białorusi, wszystkich tych krajów, których tam też miał okazję być, czasem perorazę. Zrządza na to, że my też w bloku wschodnim mieszkamy i wiele ledzi moto doświadczeni czasów, kiedy demokracji nie było. Myślę, że ta lektura będzie bardzo ciekawa i wiele wartna. Naszym gościem jest senator Kazimierz Klejna, należnik misji OBWE na relacje w Zjednoczonych Stanach. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zacząć karierę w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowieni modernizację hecie. W Kasiebej świat wsiedkłe na glans dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemiwolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Service Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Nasze sydzi idą coraz weźi z Dobrzyńcą MH Tech Marek Hartwig, wynajmani podnosnika, montowani świątecznych dekoracjów. Na jej programy są dobrze wykończone i dzanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykończenia. Karnyl Kasiebej siat na bierokraftu z młecownią Cross Apollo. Wejrowuje plac wejra 7 na 15.